Naata karon sa mahawak Midillion Cebu. Hasta naman yung ninduta sa ilang baybayon. Hak punta ni ilang basbi. Tanawar, gunaperting pinuha. Ang tubig. Hilabyang tinaawa naman yun. Ang pinakanindot kay libre pag inidinhin na pitag maligo ka. Watay bayranan. Tibok adlaw, mag-relax, mag-enjoy. Dini sa mahawak Midillion Cebu. Wa ni siya bayad, libre ra gyud ang maligo ug magtampisaw dinhi. Atong iliwag ang kamera paingon diri sa tuo. Kita mo nang naas atbang? Nindot kay na nga isla sa Gibitngil. Naay daghang turista diha karon nangaligo, nagtampisaw. Kung ato nang biyahion sa pambot na aras mga 30 minutes wa ko masayop. Duol ra gyud kay nag-adtuon, magpakyaw lang tag pambot paingon didto. Gibitngil Island kining nasa atong atbang, sunod adlaw mao na po ni atong laagon.